Abantu mwena okwija aha eizooba eri kandi twasiima munonga abanyamahurire na ba sponsors baitu okushanga ngu twagaruka omu murundi gwa kabiri. Amazina gangye nibanyeta Matsiko Deus kandi abaingi bakumanya nka Zairedi kandi dayirekita wa Orient Music Uganda. Ninza kwakira bataahi bangye. Ah, Eri izooba nk'oku twabaraganiise nti nituza kubareetera abeshongozi abu tutwire nituranga. Tutwire nituranga abeshongozi omu bicweka byona ebya Western Region. Abaingi bakutubuuza ngu kwonka abeshongozi abo bariyo? Nikyo kyatureeta aha okworeka ensi na Western Region n'okutwariza hamwe Nk'oku turikuza kutambura ebicweka byona ebya Western Region, so twasharamu kubareetera abeshongozi banyu abu mutwire nimutushaba kandi egi shaaha turi nabo aha. So ninza kutandika na so ninza kwakira nka Management etebeekanise Talent Search ninga shi eki turikweta Orenti Music Talent Search Western Region. Management egyo management eza kubanza eyanjure Orwakabiri then twaheza twanjure abeshongozi baitu banjure omuramwa ogwatureeta aha. Naanye naashemererwa munonga omurundi gwakabiri okugira ngu abanyamahurire mwatuheereza obwire bwanyu mwebare kandi n'okwenda kumurikira aha bantu abari omu nfundo ei turikuza nainga ahu tutwire turi kumanya ngu eki turikugamba nikyo kandi n'eky'amazima. Amaziina agangye nibanyeta King Wills kandi ninkora nka treasurer omu Orenti. Mwebare munonga. Mwebare munonga. Amaziina ni Pamela Nuwagaba, General Secretary omu Orent Music Uganda and the Publicity Secretary at large. N'omurundi gwa kabiri omu this press conference mwena abanyamahurire mwebare kwija. Omurama gw'eriizooba twija kubereka ehi twahika obu twahereruka omu press conference tukaba nitubereka eki tukuza kukora. Twa dispatchinga forms omu myanya yoona nk'oku twaba tubagambiire eki tukuza kugikorera kandi already forms ziriyo abantu bazifiringire. So twija kubereka kugira ngu eki twabaraganiise kiriyo nikitambura. We again call abakuba batakafunire forms ezo nitubagambira ngu Orange Western Talent Search Season 1 forms zikiriho zitsigaireho nkye mwirukangye abaine entaranta omu kweshongora, omu kuzina, omu comedy omu myanya yoona ei twarangire Kyenshama, Ibanda, Kazo, forms ezo zoona zahikireyo muzifiringye n'esente eziriho ezirikwetagwa muzishashure ebiro byahika haihi ebi twabaraganiise byona tuza kubihikiiriza nk'oku twabagambiire nituronda buri talent yoona ahu ori oteegaya ahabw'okuba nitumanya ngu abaingi mwine talents muri omuka mushutami timwine mirimo kwonka oine eki orikubaasa kukora we are going to call upon you go pick those forms. Teera esimu ahu oraagireebe, on any social media ahu oraareebe esimu babuuze where can I get the form. Esimu zoona eziriho nooza ku accessinga form waaba otagiire aha mwanya ogwe. We are ready to support everyone buri ntaranta yoona ei oine n'obu waakuba ori omunyeeto, n'obu waakuba ori muto otakanyeetsire, n'obu waakuba ori omuzaire otagira ngu nikwenda abazeeyi bonka, everyone so long that you have a, you have a talent as Olent Music Uganda we are ready to support you. Oku twabaraganiise ebirabo byanyu ow'okubanza n'owakabiri, video na audio, promotion on all social medias. Okukuheereza kukusapotinga hoona eki oraabe nooyetaaga kandi okaba memba wa Olent. Ebyo byona biriho kandi we are waiting for you, we are waiting for that day, the moment you qualify and you win that day, those offers are still there. Owakashatu n'owakana, your audios, they are already there. Mupolishinge amaraka gaanyu, talents zaanyu muzipolishinge. Tutandike ebiro 22, nibitandikira Rutooma aha bagyenyi Memorial Gardens. Tubashaba mwije omu bwire. Ezo audition niziza kuba nizitandika shaaha ina, mukwate obwire then omu mwazyo nibwo turaabe nituranga results abaraarabemu kuza on na grand final. So omu mwazyo niho turaabe hari abeshongozi baitu boona abarungi, abato n'abakuru. Omu mwazyo zaaza kuba 11 emiryango yoona neekuba eyigwire, tickets niziza kuba ziriho, oije oshashure eky'enkumi itaano ordinary, omutwaro VIP. Eki turaabe nitubaheereza eky'okunywa n'otwizi na juice, making sure ngu don't miss that day ahu oraahurire omwanya omu kyaro kyawe ngu niho turaabe turi, make sure you don't miss. Ab'entaranta mwije, ab'okwenda kuhagira bagyenzi baanyu, banywani baanyu, make sure you don't miss. Abatwire nibamisinga abeshongozi, we have the whole crew, list ni ningwa tinkabagamba. Bakye abaingi abahango twabaija nimuza kubareeba, babahe ebibeerekye kandi babagambire eki babainiire eizooba eri. Nimbashaba otakafiiringire foomu airukangye, turi ready kusapotinga buri omwe entaranta ei oraayerekye. At the end of the day, Olent Music Uganda is here to stay, eriho kusapotinga buri omwe. Egi ni season one. And we are moving all parts of the western region. Ti Mbarara yonka, na Bushenyi na Kabale na Buhweju nituza kuhikayo. Entaranta yaawe ahu ogiine otagira oti kunuya akaba ataaturanga ahapaana. Obwire nibuza kuhika nooza kureeba twahika otamiisinga. Forms ziriyo oshemereire kuzisayininga ziine signatures original don't pay a duplicate form. Making sure ngu egyo form eri original, eri signed by the secretary and eri stamped. Omanye ou waheereza esente, omanye ngu yakuheereza original form otahika aha muryango okashanga oine oine akacupuri. So we are calling upon everyone, days are coming nearer, eminyeeto abatakabwine forms, abakuru, abazaire musapotingye abaana. Turiyo nitwija, eki twabagambiire n'amazima, byona tihaine eki twaraganiise eki tutakuza kubakorera. Ebiro byahikire haihi na na crew yoona okutwija, ninza kwakiira Mister Deus ayongyere kutwakirira abeshongozi abu twine na ba sponsors baitu abatutairemu esente abamekingire sure ngu eki ekintu kyagyenda omu maisho abutukwebaza munonga ayongyere kututangazaho n'abeshongozi bongyere kubagambira eki babainiire amazooba ago goona mpaka tuhikire aha final. Mwebare munonga. Webare. Kandi ogu ni General Secretary Orient Music Uganda. Ninza kutwara omugisha n'okwakira abandi boona abahika omu mwanya ogu. Ninza kutwara n'omugisha kwakira ntakakira ab'eshongozi kweyanjura, ninza kubanza nyakire ogu omushaija ogu ari aha sayidi egi. Mwebare munonga amaziina nibanyeta Akoze Nitwe kandi ninkora nka General Manager Event Music Uganda. Abantu baitu mwena abari okwe abari Kigezi abari Hoima, Rukungiri, Bushenyi, abantu bari Fort Portal na n'ahandi nitubeeta munonga waaba ori okwe oramanya ngu entaranta yaawe etwire ebyami obu nibwo bwire nitubeetera kimwe kugira ngu mwije tukwatanise tukwatanise naimwe tugure entaranta zaanyu at least naiwe nyenkyakare waashanga waahikire aha level y'amaani. Mwebare munonga. Okay, uh, nk'oku turi nitubaraganisa titukuza kubaryamu zaamaaya nk'abaana oku baije nibakora ngu manya nanka yaranga omweshongozi tiyaija itwe Orient Music Uganda. Nituranga abantu kandi abamwe tutambura nabo kandi eki tukuranga tukiteeka omu nkora. So ninza kwija ndikworeka abeshongozi hamwe na ba MC abu turi nitutambura nabo then nibaza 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 kubeyanjurira then mubarebe mubamanye then tugumizemu na puroguramu yitu mpaka eyi yahendera. Abakutureeba aha media Nkore Media, Voice of Councillors n'abakutuhurikiza aha Great African Radio, GNTV mwena nitubasiima munonga. Nyowe eiziina eryangye ni Beyazini ZJ Celeb wa Mbarara. Ninduga omuri Nkore Media kandi nitukwatagana na Orient Music Uganda kandi omu kintu eki ekya Talent Search nanye nkirimu kandi nimpamya nituza kutambura hamwe buri hamwe ahu muraabe muri. Mukama naakuhe omugisha. Okay, amazina gangye manyeta Aizy King akojo karungi. Yeah, nanye nyesiga kuba omwe omu bari aha kandi of course n'okusapotinga ekiraabe nikigyenda omu maisho tukaronda talents eziri okwo tukabaasa kuba nitweyongyerayo mpora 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 mpora. Enshonga ahabwaki nyikiriize kusapotinga ekintu eki, in fact nashemererwa kugira ngu aha hariho shukurani. Nkaba ndi somewhere Guy yampa stage it's the reason why I'm here. Nabaasa kuba batakukiijuka we nkawe akaba ari MC yampa stage ndiyo ninkuba ekizibu so nanye nashemererwa kuba ndi aha guys mwebare. Mukama asiimwe Ruhanga nabakunda munonga. Nyowe tinyine bigambo bingi, ekirikumanya kimwe nanywa amaizi kandi naba gye. Shukran MC kuruga aha TV West kandi nanye ndi Bakigaba Omunyankore. Turi aha muhanda nigwo gwenyine kushanga nituba baingi kandi nituba ab'amaani ahakuba emwe bagigaitaho emwe niziba ziri ibiri so kandi engaro ibiri nokora ki? Nokunabisana so ku murahurire hoona ngu twija kutamu amaani oije n'obumwe tokamanya okaba ow'amaani nyenkyakare nk'aba boona abashaija abari aha boona n'ab'amaani. Ah, yes. I'm not here by an accident. I'm here for the reason. Eh, nobaasa kugira ngu niki? Nanyeta Nick Likembo. Ah, ninye mweshongozi omu Western Uganda arikukunda abeshongozi arikukunda talent in Western Uganda and omweshongozi arikukunda unity. Understand? So, we are on talent search. Abaana baine talent, abaana mwine ebitone, abaana mubaasa kwonka timwine busobozi. Timwine na muntu arikubaasa kugira ati ah Gayika nabaasa kweshongora kwonka tinakubaasa kukwata aha mikono ahabw'okuba ndi ahi nkutamburira haingi munonga. Noreeba omwana yakugira ati ndi aha nimpurira niinyenda nkihare kwonka tinyine n'amaani g'okugira ngu nimbaasa na kwetwara omu studio. We've got the best studios, twine best producers around town, we have got the baddest promoters, Nkore Media, Council of Voice, Harmony, eh, twina bangi nnyo abasobola okutukwata tukola. So Orient Music Uganda, first of all I want to appreciate you for this and thanks for including us in this because we've got one love from Western Uganda. You know, kati kutukushanga twine one love nikyo kushanga nti nikiri kararugeho nkyakare nitubaasa kuba twineho ondiijo akubaasa kuntera. Eh? That's why we are fighting for music ya western whereby nti omuntu agire ati nyowe ndi kabaka wa western kwonka waaba kabaka nkyakare ku orarugeho oine abarakuza omu bigyere. You understand? So ekyo nikyo tukwenda kyenda turwanire tube twine ba abaana abaine talent abasya fresh talents babe bari omu industry manye nti nikiri yarugaho nkyakare naza kuba twa Zaire D ku abaire nayeshongora ku yakurugaho nabasa ku Shukurani yadaki kuba MCA naye bwaba avuddewo ani asobola omuddira mu bigere nti twabadde tutenda Kacheke naye ate kati twafunye Shukurani ate kati akuba n'okusinga ne kwoli that's what we want we want to find out the fresh talents you understand so kubaragambire nti twatandika ebiro 22 omu Bagyenyi Gardens Rutooma manya ngu nitwija tuza kwija omu bingi tuza kureeta n'abeshongozi bingi kozi nituza kwiza na ba MC abandi abu mutakumanya surprise tuza kwiza n'abeshongozi abingi abu mutakumanya surprise you understand so be there be there in time. Orent Music Uganda, the baddest DJs, the baddest MCs, the baddest artists, one love, nimanya nti agari hamwe nigagaati kufa, imwe na ninye, imwe na neitwe, twena turi kumwe. Amen. Yes, amazina ni DM Swagger kandi mu Massive Films n'izindi company. Nashemererwa kuba kandi niza kuba njaniza kujya mu by'amazina. So, ebintu bya talent sacha ebi n'ebintu birungi munonga munonga aho kuba niyo niyijuka kiriya kashango ko mu cyaro uradi kuri abo ekitoija tukakiteera so kwonka hati njani mundi aho nahika so koko tukuba tugiire nk'oku omu byaro twashanga abaana abaana nitubaasa kubayamba Mwebale munonga abantu ba Western Region Uganda okukunda music ya Western Region. Ah, ninyongyera n'okusiima abeshongozi abu twine aha hamwe na ba MC nti behiireyo bayoreka abantu eki bari na n'abandi abaana abato abakwenda kwija okweshongora ninga shi okuza omu music ya Western Region bakopera ahari aba. Omwana nabaasa kwimuka omu kasheeshe ati niinyenda kuba nka Nikiri kwonka orikwenda kuba nka Nikiri nayenda kuba nashaata. So n'enshonga ahabwaki nitureeta abeshongozi nk'aba okareeba nka Nikiri okamanya oti yes nyowe nayenda kuba nka Nikiri ninza kuba ninshusha nti, ninza kuba ninjwara nti, ninza kuba ningamba nti, ninza kuba ni eki nshusha nimukicenga. Twareeta nka MC twineho biggest MC in Western Region Uganda MC Shukuran akitiire omwaka ogundi. So omwana yayenda kuba nka MC nakora ata? Nagira ati niinyenda kukora nta kuba nka MC Shukuran. N'enshonga ahabwaki nituteekaho ezi talent search nti noobaasa kuba ori okwo okuri hare kwonka nooyenda kuhikiirira MC Shukuran. Nooyenda kukora nka MC Shukuran. So iwe tuhikirire nka Orent Music Uganda turi ready okukuhitsya ahari Shukuran kandi akongyera okukuheereza aha magezi okubaasa kutwara aha kintu kya entertainment ya Western Region okukitwara omu maisho. Nyowe Kazaire D ningamba nka Director wa Orent Music Uganda kwonka nanye nkanye ningamba nk'omuntu ori omu entertainment ya Western Region Uganda nti abeshongozi abaingi abaana bariyo baine talent, abeshongozi abaingi baine talent kwonka tibaine chance ey'okubaasa kupureyingwa aha ma rediyo, za TV stations kuhikiirira nk'omweshongozi nka Nikiri, kuhikiirira nka MC nka Shukuran, kuhikiirira nka MC nka ba Beyazin, kuhikiirira ba abeshongozi nka ba El King na n'abandi abeshongozi nka baingi. Abeshongozi okurugayo barwanire munonga okuhika egi eshaaha ei bari n'enshonga ahabwaki nitukwatanisa nabo kugira ngu imwe abari okwo omu byaro mubaase kukwatanisa na n'abeshongozi aba then mumuhinduke enshonga abanyekyeka baaba barugireho ninga naitwe nka Orenti twaba twakuzire nimwe mubaase kugira ngu muze omu Orenti ekintu kigume nikitambura. N'enshonga ahabwaki nituronda ba sponsors abu tukuba twine kugira ngu batusiponsaringe omu kintu eki kitambure. Nyowe nkaitwe nka Orenti Music Uganda titukubaasa kwebaasa kuhitsya buri omwe ahu akuba ari. Nituronda ba sponsors batusiponsaringa tubaasa kuhitsya obuheereza ei mukuba muri. So ninza kusiima ba sponsors boona abu tutambwire nabo omu kintu eki. Ninza kubanza kusiima sponsors okuruga aha Greater African Radio babaasize kutusiponsaringa kandi bayehayo okusiponsaringa Orenti Music Uganda na okupureyinga music ya Western Region. So ninsiima Great African Radio na management okutwariza hamwe okurugayo kandi bakatuheereza omukono omu kintu eki turimu ahabw'okuba ekintu eki tikyanguhi. So ninsiima Emma, Emma Tech Phones nabo okurugayo bakaturwanirira nka Orenti Music Uganda okutuyamba. kugira ngu tutambuze engiri egi omu bantu ninga shi omu ba yuusi na n'abantu abaine talenti abakubaasa kurugayo kandi bakereka ekitone kyabo omu bantu. Kandi ngaruka nsiima Orient Music Uganda nka management ahabw'okuba nyowe nkanye nka Zaire tinkubaasa ekintu eki ni kihango munonga kandi nikiremeera. N'enshonga ahabwaki twine ba General Secretary, twine ba Treasurer, twine ba Deputy Directors, twine hamwe na ba Managers. Ahabwaki? Otakandeeba omu kamera okantegyereza okwo omu kyaro kugira nti niinye ndaakuheereza tiketi, niinye ndaakuheereza T-shirt. Omuntu weena ou waareebe kasita aizira omu iziina rya Olent aine ekikumugambaho nka memba wa Olent. Yaaba aine T-shirt yaagikuheereza ogyakiire, yaaba aine foomu ogiijuze, aba Bwizibwera, aba Rutoma rwa Nyamahembe, Rwentojo, Mubare Kashari, abantu ba Katebe na n'ebindi ebicweka byona ebyehinguririzeho omuri Bwizibwera. Nitubashaba mwije mutuhagire nka Orient Music Uganda murete talents zanyu abaana abakwenda kuzina, abaana abakwenda kuba ba comedian, ori DJ nobaasa kutabura ekyoma, ori MC nobaasa kugamba, nitubeeta mwije. Omu Talent Search nituza kubayamba kandi entarata yanyu tugiise ahu erikwenda kuza. Itwe nka Orient Music Uganda nitubashaba kugira ngu mwije mutuhagire because mwaba mutariho nitwe tituriho. Tikwo? So mwaba mutariho naitwe nituba tutariho n'enshonga ahabwaki nituteekaho Talent Search ezi kugira ngu mwije mutuhagire na n'omwana oriyo naakura aije arikumanya Orient nikimanyisa ki. Kandi Orenti nikyetagisa ki? Kandi ahabwaki Orenti turiyo nitwija kugira ngu tubayambe? Nitwenda kutunguura talenti aha rurengo rwa Western Region okutandikira Mbarara ei turikuzaarirwa nyowe nka nyowe ninzaarwa omuri Mbarara disiturikiti okwetoorora disiturikiti zoona eza Western Region Isingiro, Ntungamo, Rwampara, Ibanda, Bushenyi, Sheema, Buweju, Kasese, Kabale, Kanungu, Rukiga nana ezindi zoona tinkuza kuzigamba kuzimarayo. Twena nituza kwija nana abeshongozi buri kutuba nitubagamba nituza kutambura nabo kandi ahu oraabe ori hoona nituza kuhikaho. Ninza kukuhendera nyowe nkanye. Ndikusiima ba siponsa baitu omurundi gwakabiri kandi n'okuhendera ndikusiima ba siponsa baitu aba Harmony Pot Water hamwe na Harmony Banana Juice. Omuntu weena orikuza kutaaha omu mwanya gwona ogu turikutebeekaniise ogurimu konsati yaitu ninga shi Orenti nayiti yaitu ninga shi Ei turikutebeekanisa kugira ngu abeshongozi na ba comedian bariyo nibahikira, waaza nooza kushasha shiringi 5000 ordinary tukuheereze ecupa egi tukuheereze ecupa egi tuza kuba nitugikuheereza aha 5000 zaawe ezi oraabe oshashwire kandi waashashura 5000 zaawe ninga bakuheereza tiketi batakuha ecupa egi omubuuze oti akacupa kangye k'amaizi kari nkahi then Omuntu weena oraabe naaza kutaahamu oshashure VIP, nituza kumuheereza aka akacupa aka Harmony Banana Juice. Waashashura omutwaro gwawe ogwa VIP nituza kuba nitukuheereza akacupa aka. N'enshonga ahabwaki nitubeeta kugira ngu mwije mutuhagire na basiponsa baitu, ekintu kitambure gye tuhagire talenti za Western Region. Tindikuzagamba bingi, nyowe nkanye ninza kwija ndikwakira banywani bangye n'okubasiibura na n'oine obuhabuzi orikwenda kubaheereza nadara aha baana abaine talents because erizooba turi aha kintu kya talent so omuntu onu ou orikwenda kubaheereza naaza kubaheereza twija tukuhendera mpora mpora ninza kutandikira ahari ogu then twije mpora mpora tukuhendera. Yes, omuntu weena aine ekibuuzo abakwenda kubuuza abanyamahurire nitubaheereza chance. okutubuuza then tugarukyemu ebibuuzo byanyu nka management turi aha na n'abeshongozi bari aha ogarukamu ebibuuzo byanyu then tukaija tukeerera mpora mpora. Mwebare munonga. Okay. Ekibuuzo kyangye kiri ngu mwagira ngu emyanya yoona ei muraazemu nimuza kuba nimugyegyenamu, ninza kukitwara nze omu Runyankore, kugyegyena kwihamu abaana abaraarabeho. So mbwenu nimanya ngu shedi yaanyu neeza kuba eri eya Western Uganda almost. So districts ezi akagire ngu mwabanza Sheema, nimuza kubanza Kitooma, Kasharya, ku muraaruge Kasharya. Ruringa, Western Uganda, almost over 36 districts ezi turaabe twine kutravelingamu, naabuuza ngu abandi abu turaacuuzinge kuruga Mbarara baakushutama nainga nituza kuba nitubatraininga kutegyereza nk'egyo eshaaha oku bari omu ka nibapracticinga their talents wamara waaba shortlisted kugira ngu waarabamu kuza aha final You keep home practicing nkegyeshaho oku bariyo niba practicinga until we give them the day eya final because iyo ari omu competition you're training yourself I don't think kugira ngu tuza kuba traininga nk'oku bariyo niba traininga hati oku bari omuka we advise them to keep keep training their talents oba n'okuzina oba n'okweshongora oba n'obwa MC oba ni comedy they will keep practicing After all the competition at the, at the final nekuba eri stiff so nibaguma niba practicinga until we give them the final date ei tukuza kuba tubiine aha final. Then another question, nimuza kuba nimuza omu myanya ya final, noreeba ngu season egi abaana abamwe bari aha mashomero and they would wish to join, buri omwana aine talent ari aha ishomero so tinkumanya can't you access kuza omu mashomero naho muka mukacuzingamu abaana? Wow. Ekyo nikibaasa kubaho ninga? As per now, we are not going to go to schools to look for those talents, but since it is season one, it is not stopping here. You never know season 2 neza kutushanga turi omu kihumuro but as per now our shed is not going to the schools kakuba rya day scholar it will, it will favor him or her kwonka ya na boardinga naza kutegyerezaho season ehu eramukwata yashanga eri, eri omu kihumuro I think that's where she will get a chance but as per now we are not going to look for talents from schools. And then my last question is that twegiisire hanu nk'abanyamakuru, abeshongozi, ba MCs, then na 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 orientation. Wow. Webale munonga. As music, as Olent Music Uganda, some people will say ngu ine mwabire muragihurireho, but at least now faces ezi mukureeba, there are new directors now. People who are strong in business and people who are good in talents and in music. Hopefully wareeba twine omukago gw'aba abantu boona. They are not partnering with weak people. We promise as Olent Music Uganda, it is here to stay, it will stand because we understand each other. Nitumanya whom everyone is and we always settle our issues even outside your cameras. But we know as music, as Olent Music Uganda, we promise it is not going to stop. The directors on table now, they are more than serious. We want to promote these talents because we, we, we are victims of those people who are not promoted, who never got a hand. And thank God we are in a position where we can support, where we can get sponsors, where we have these media houses around to support us. We are here to stand and make the talents grow. Thank you. Ekibuuzo ekindi hati mwagira nimuza kutambura disiturikiti aha disiturikiti ninga emyanya egitari gimwe na gimwe hati omwana araba ahangura omu mwanya ogundi mukaza n'aha gundi hakarugamu abahanguzi bakaba batakushushana biineyo semi finals ninga nimukuba mwakoma aho? There, there is no semi-finals. So long as that you're shortlisted to go on the final, there are no semi-finals. The moment you're shortlisted, you go on a competition on the final day. Competition ku oraabe bakushortlistinga ngu waarabamu, twine semi-finals. Izooba ni rimwe eri toragire ngu mwije tuze aha final. Aha kiro ky'aha muheru. So tihariho semi finals, bakushortlistinga twaranga ekiro, we are going tukuba twine details. Aha kya mutaahi wangye. Turi nitubagambira ngu finally ziri Mbarara. Abantu boona ei turatambure hoona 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 ei turatambure hoona finalies nituza kuziteeka Mbarara. Eizooba ku rirahika ery'okuteeka Mbarara finalies, nituza kuranga aha ma radio stations goona ag'omu kicweka byanyu then tubagambire eizooba n'omwanya ei turaabe turi. Mwebare munonga. Haine ondiijo n'ekibuuzo? Then me I will not stop asking because I know how to ask. So mbwenu uh, hariho ekibuuzo eki ndaabuuza. Turi n'abeshongozi ba Western Uganda and they do highest as as in nk'oku twakwasa kuba nitu extending our thing up kugira ngu nitwe tu beating uh, the region other regions. So mbwenu Hariho abeshongozi obumwe nituza kwegesa n'abeshongozi ba Western Uganda, abeshongozi obumwe nibaija barugayo bagiramu eki twakweta big headed, omutwe muhango, obumwe oshanga omuntu yaagira omutwe muhango, nimwe benyine aba group mugira omutwe muhango, omuntu akuhabura hati ogu nansingaho nangambira ki nk'ekyo n'ekyo n'ekyo. So obundi obumwe abamwe abaarabireho aija nabiitinga abaana abari ahansi. Wakireeba? So mbwenu obumwe iwe noija kuja orikugira ngu turiyo nituza kuronda talent show beating omuri imwe hagira omuntu owarugamu akenda ngu abeatinge abaana what can you do? Wow. Webale munonga ahabw'ekibuuzo kyawe. He is asking twamara kufuna talents harugamu omwe yatandika maybe kudemoralizinga kubamara amaani kubagarura ahansi kuteekamu negativity nitushaba ku yakubairemu yagira omutwe muhango because omuntu yagira ati tinkyenda kukora naimwe instead nitumugambira ngu kugira ngu areetere abandi negative vibe ninga ba demoralizinge nitumugira you it is okay to be aside kwonka tu buildinge abaana, abaana bafune omu talent yaabo because we usually nitukozesa slogan let your talent be your future nitwenda abaana baganyirwe omu talents zaabo so wareeba haine eki wakwata and then you feel like abandi batakakwasire kandi obamara amaani nitugira ngu za aha rubaju kwonka tu buildinge abaana, abaana bafune omu talents zaabo because abamwe abaingi baine talents kwonka bari aheeru they are stranded. Tinkuhamya ngu nituza ku buildinga eki, we have put in more effort, tutairemu amaani maingi and naimwe n'obwire bwanyu na efforts zanyu. Tinkuhamya ngu nituza kwikiriza anyone owa makinga step kandi abaana abari omu niba growinga aze kuba kubareetera negative vibe. Thank you. N'eki naaba niinyenda kugamba. So nyowe eki naaba niinyenda kuhamiza abantu boona abaraije omu talent search, nka omwami Zaire oku yaakigamba, nooreeba abeshongozi abamwe nibeeshongora ebyeshongoro biguma okwe bigwayo. Kwonka aha kintu ekikwatiraine na promotion, Orient Music, Orient Orient Entertainment Group, Niinyenda kubahamiza kugira ngu nikyo kigireetsire okureebeka kandi omuri Burengyerwa-izooba yaagira ehi yaatunguura entaranta y'omuntu, ekiconco ky'omuntu kitakaaguma okwo omu kyaro kishutami kandi aine ekiconco. Mbwenu niinyenda kubahamiza kugira ngu nikyo orikureebera ariku aine ba patanazi baingi abu arikukwatanisa nabo, radio stations, TV stations, social media platforms zoona. Nyowe obu mukundeebera aha ndi owa Great African Radio kwonka nk'oku mukukimanya Great African Radio titurikukunda byeshongoro by'abajungu. Mbwenu buri kyeshongoro kyona eky'omuntu owa Western nitwija kukiteera akaraasi akatukura. Kugira ngu baije kandi egi ni opportunity omu talent omu talent search of course nahurira mwagira ngu nimuronda abeshongozi ba MC abazaani and good chance nindeeba hariho MC ariho omweshongozi champion ariho abazaani bariho Ahakuba waaba oine Nkore Media nooba oine Mashweko. Mashweko n'omuzaani buri omwe naamumanya. So hati nookireeba ekintu nikwo kiri. Ba purezenta turiho, wahurira Great Africa Gen TV nayo naagireeba aha n'abandi. Kyaba nikimanyisa omwana ku araije, naaza kufuna chance ku intarakitinga na n'omuntu ou akwegomba. Ninyegomba kuba MC, you will get a chance to talk with Shukran. Nyegomba kuba omweshongozi, Nikiri naakuba ariho na n'abandi abeshongozi ba Elly King, ogaaniire nabo. Wakireeba? Before presenting your stuff ekyokwenda ngu abantu bakireebe talent egi. Ekindi na nkore media eriho. Western UG media eriho so noba wafuna opportunity y'okuhika noba broadcasted kiki ekyo ahandi baije tuteere engoma beshongore ah, mukama nakora. Mwabagambira forms neza sente zinga nizibaza kuba Twaba turikuhendera forms n'emitwaro ebiri buri mwanya gwona aheeri n'emitwaro ebiri otazayo batakuhereza form eri photocopy it should be original with original signature ya secretary batagifotokopinga okashashura esente zaawe n'emitwaro ebiri form yoona aheeri mwaba yaaba eri group n'emitwaro etaano Hariho enamba z'esimu for more information yoona information endiijo ey'okuba nooyenda kurenga aho nooteera enamba z'esimu zoona at least emwe yaatariho n'okushangaho endiijo. Zoona eziriho nizibaasa kukuyamba kufuna kyona eki orikwenda. Okay, mwatushomeramu roadmap nitwenda kutandikira nkahi tukahendera nkahi then mpurira ba Nabagambire aba Bwizibwera, aba Rwentojo, aba Rwanyamahembe, aba Rubindi na n'ebicweka byona ebyehinguririzeho tuza kuba turi Rutooma ahari Bagyenyi Memorial Gardens, Memorial Gardens. So niho turaabe turi. Abaana mwena abakuza okwija omu talent search, waanuma ngu oyakire foomu waagiijuza, nakweshengyereza makinga sure ngu by shaaha ina z'akasheeshe waaba waahikire omu mwanya ogu turikuza kukora ki? Ogu turikuza kushariramu talent search ezo nk'oku twizire nituranga omu bicweka byanyu. Ebiro 22 tuza kuba turi Bwizibwera, Rutooma kwonka omwanya gwenu ni Rutooma omu tawuni aha kwa Bamanya Memorial Gardens Rutooma. Then aba Kyeshama turi aha Kyeshama omu tawuni Kandi nituza kuba turi owa Zibidayo Pub, Kyeshama omu tawuni. Ab'Ibanda, ah, Ibanda, Kazo, Kyeshama turiyo ebiro 23. Webare munonga. Then Ibanda, Kazo, na n'ebindi ebicweka ebyehinguririizeyo, ab'Ibanda turiyo ebiro 24, then Kazo turiyo ebiro 25. Nituza kuba nituranga emyanya yoona ei turaabe turimu okutandikana na na Izooba erya nyenkyakare, abantu b'eibanda, abantu ba Kazo nituza kuba nituranga ebicweka byona ebi turaabe turimu. Mwebare munonga kandi na n'abanyamahurire boona abaija aha, Mukama abampere omugisha. Mwebare.